Yabo mfana leya ngane, yabo leya ngane. Azi leya ngane mfethu ngiyifuna, leya ngane nini ngangiyifuna mfethu. Uyayifuna? Phela ngiyayifuna ukuyifuna kodwa hhayi ukuthi ngiyifuna manje manje manje. Uyayifuna? Ngiyayifuna yona kodwa hhayi manje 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 manje. Uyifuna manje mina ngakubizela yona. Hawu mfethu ungayi Sorry kancane dadewethu. Nangu ubaba ekhuluma la. Mfethu uyenzelani le mfethu awukahle mfethu awu la. Thula, thula. Sawubona dadewethu. Oya bhuti njani? Ngiyaphila. Nangu ubhuti enamagama lapho sukwadlulisa dadewethu. Kodwa ke okuningi sengizokushiyela kuyena mina. Eyi yabo. Ngilalele. Eyi usisi yabona khona bengiphapha la. Mina ngifuna ukukhuluma nawe. Uzokhuluma noma ngeke uze ukhulume, uyangibambezela ngijahile. Cha sisi kodwa angazi phela kukhona nezwana naye. Akekho mhlawumbe ozwana naye-ke. Mina ngifuna ukuhlekisana nawe phela. Lalela la. Buka mina bese ubuka wena. Bese uphinde uyaphenduka uyibuke kulesa sibuko unganayo yini? Lalela la, awusiyo i-type yami. Ayikho nje into engase ngikhulume nawe. Hawu, lo sisi uthi angiyibuke. Ngibuke yena, ngiyibuke nami. Kanti njani mina? Hawu. What are you saying? What are you saying? Ngiyibuke bese ngibuka What is yena. he saying? Mina kanti njani mina? Ey qinisile ngempela. Qinisile impela. Ey qinisile ngempela. Awu madoda. Ey.